Nyanan da kadén angga meték pipis awaké. Meték ping kuda kadén ngutah tundulin Buléléng. Ping 12 ngutah. Mara-marané nangked dini negak di cekepaté bui cerik-ceriké kejang ngrejeng. Enang semut awaké. Mara-marané matakon, "Bui, Bang Sopo kapan datang?" Awaké orang Bang Sopo. Kejawab poloné, "Bos, Sopo lapar, Bos." Adi sing ada nak maang nasi awaké. Anggo saté céléng dari itu. Sepanan ngamah kuting katikané bakat ngamah. Aduh, wih. Icang né, oh, tunjuka dadi ketua senat né, doséné budu-buduan apa kéngkén né. Adi awaké tunjuka dadi ketua senat, ba masuk ba sampai semester 21. Wah, kuda ngajak cucun doséné masuk dadiné. Wis ada ia maluan tawat, awaké tileh dadi ketua senat. Wih. Aduh, anak méméné ngorain. Inget, Bu Sanja, waktu mabalih sepak bola dunia itu. Bu Sanja kan kananga Jerman main jak Inggris. Inggrisé kapténné kejengklok. Buung dadiné main, dadiné Jerman jak jerapah main. Ulian sepak bola magerengan ajak kurenané, bawa kurenan cang. Nyanda ané luh-luh da cemburu. Ulian sepak bola magerengan jak kurenané, bui, pragat di sidang parabola dén, jani melét kangin parabolané, awaké wén menék, awaké nglétang kauh. Nyan panaké teka létanga tuun. Wih, mara tangkeba bola-bola jak tajén dén tangkeba. Aduh, ento ulian magerengan, méméné ngorain. Né cai waktu pidan nak lekad di Piala Dunia né ba cai lekad. Waktu mémék ngelah panak cai di rumah sakit, ih, sedeng, aduh, aduh, blés gol gitu. Sangkala awaké cara bola gitu. Kéweh banget. Dadi ketua senat, ngaba tasé gegaéné. Né makejang né, mahasiswa baru. Iraga bang idina tulungan kan baga kemahasiswaan. Catet nyané kondén teka. Kali jani kondén ada teka né. Né mahasiswa apa né? Mahasiswa uring-uringan né. Wéh! Aduh. Wih, wih, wih. Aduh. Yén ané kéné-kéné deh mai masuk né ke universitas ini telah nasén kampusé lah kan. Kéné kampusé. Cai nyén cai? Éh, cai nyén cai? Cang mahasiswa baru. Mun cai nyén? Cai nyén? Mahasiswa lama. Merawaké mau semester 21, cai ngawak-ngawak. Cai kelempang di tas ini. Wih, sing tawang, sing tawang ketua senat awaké. Wih, sing tawang awaké ketua senat merangkap ketua subak. Cai ketua senat né. Ketua senat. Wih. Wih. Kadé bedogol. Sing bedogol, cai. Iya, apa? Beduda. Ah, jail-jail ya jelemané né, né. Wah, mahasiswa baru. Masa kéné potongan ketua senat? Sing percaya. Sing percaya. Wadah, né absén. Apa tuh, Cak? Apa tas? Atas ngaba absén. Kuting sekegongé masuk dini. Ngono, cai. Cai nyén, cai? Éh, johin deh, mahasiswa baru. Ini ada cainé. Nyén? Ada cainé. Mokler. Mendep, cai. Makejang dini ada abséné. Wih, gaya. Wih, honor pemainé bakal keluar. Yén ilang awaké bisa makejang nunjel. Ar keregang pokoknya. Né sing ya ketua senat, koordinator drama né, Non. Lu sing koordinator drama. Manajer LPD awaké. LPD lepetan tes desané né. Di rumah jalané paling. Aduh, jadi adi nyén koné teka né? Wah, lihat, Pak. Eh, Pak, apa kéngkén? Wah, wah, wah. Adi. Iya, kok kan? Eh, mahasiswa kurang ajar cai. Men apa? Adi wé. Raka ini. Oh, Raka. Kakak, kakak. So, sekarang kita baris, Pak. Ah, kasih, kasih dia lima dos. Baris, so baris. Baris, so baris. Kita so teman-teman semua. So kita kamu semua, semua kamu orang kurang ajar kamu. Adi awaké gubegén sing nawang ketua senat. Baris. Baris. Baris, baris. Wih, kebo, sampi, méong, kuluk. Adi kéné-kéné deh modél mahasiswané, aduh. Cai gorila. Apa itu? Gorila. Wah, di gorila. Mau, ini bangun cetakan patung Garuda nih. Wih, malah jahilin awaké terus serangan nih. Baris. Baris, baris ya, nyan. Baris ya, malah nyan cai sing lulus. Baris cai sing kelulusan, cai suud di kuliah, cai kepindahan cai. Dija? Ke Ubud di Bangli. Ubud Bangli ya maksudnya. Eh, Ubud kan di Gianyar. Oh. Cai di Bangli Ubud ya nih. Ah, Ubud. Ubud apa tuh? Universitas Budu-Buduan. Eh, nah, Bang Den. Baris, cai komando. Oke. Komando, cai. Seluruhnya. Siap. Gerak. Lencang depan. Gerak. Bagus. Benar kéné, benar. Benar, 2 hari lagi kéné awaké kamulih buka beleleng. Apang jok biulan pol. Tegak. Gerak. Nah, bagus. Gerak, gerak. Aduh. Berhenti. Gerak. Gerak. Ya, beri gerak, eh. Salam. Selamat pagi, Cikgu. Ih, salah tuh, cai di selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, Gu Besar. Oh. Oh. Beri salam. Selamat pagi, Cikgu Besar. Besar. Adi awaké orang Cikgu Besar. Men apa dong? Kakak, kakak. So kakak, kakak. Kakak, kakak, kasih dia lima dos. Ah. Bagus, bagus. Pak, adi bagus. Men. Bagus. Oh, bagus, bagus. Jani kéné. Ya kan? Caplis. Oi, saya. Hadir. Klesih. Bacul. Hadir. Dogler. Oi. Nah. Jani ané sing teka jani. Wé, nak dua konen teka nih. Ini di mana ya lakuné? Eh, ini, lalu, beli. Marwata. Oh, ini ada nih. Yuliasih. Ada. Jelas banget. Oke, ya, lebih. Nah, ini. Wih, cai di kampus ngaba golok? Tukang patus. Eh, cai sing nawang lut nih. Apa nih? UKM. UKM silat. Penjaskes nih. Apa? Jurusan silat nih. Oh, silat, silat. Ada ngaba kayu cara jurusan apa nih? Hah? Pencak silat. Oh, pencak silat. Oh, jurusan penjas kesrek. Penjas kesrek. Penjas kerek, eh, penjas kerek. Penjas kesrek. Penjas korek. Korek, korek. Bang, bang, tes. Masih tengah, cai. Hah? Oh, jadi lakar peragakan nih, awaké ngajain nih. Oh, cai ngajain. Awaké ngajain pules. Dia ngajain pules. Awas, hati-hati. Pelih ban bungut kena yan. Nah, balik, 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 balik. Pokoknya jurus maju terus. Amun kedenan musuhé, baibang ibané. Penjaskes nih. Oh. Set. Tek, tek. Ngodang bedek sangkan. Awaké pun belaga. Lakar pelengan awaké, lakar pelengan. Tek. Oh, jurus cak-cakang pantingan nih. Set. Wih. Iya. Yang kéné, Pak. Mesalaman. Set. Woi. Turis kucing mencari cekcek. Ték, ték. Nah. Set. Hah? Pagigisin bedik, sing ada uang pengobatan cainé. Eh, adéng-adéng belah muur saya kena. Oh. Né ba, ba kananga pon waktuné. Pon adi buung. Ngangkat di Gilimanuk ngutah buung dah. Cadik, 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 cadik. Wéh, amat mak bola. Héi, cai adi penyemuan mémén awaké, Mak? Cai lengeh, cai juriné kena awaké sing banget juara nyan. Woi. Tepuk tangan. Héi, Bli. Sing ya dia bisa. Man. Awaké kal ngetés. Ah, silakan istirahat dulu. Héi, cai jak awaké tés. Nyén. Héi, héi, héi. Bagaimana, Jaka Sembung? Apakah kamu sudah bisa mengalahkan si buta dari Gua Hantu? Si buta dari Gua Hantu lagi ngamah loloh. Ah. Cai, coba. Nah, coba cai jak awaké. Cai ngelah jurus. Bé. Tés. Mai tés. Nah, mai. Ya, inilah dia sudah lepet melawan gorila. Siapa yang akan menang? Nah, ilang honoré. Set. Jurus jelek mata né. Hati-hati matan cainé. Nah, mai tés. Sus. Nah. Pada tujek tudeng dah bebah. Kalingané awak ngelempag. Bisa awaké ke UGD né pokokné ngatuang. Ya. Terima kasih ya. Ini jangan ini, kepandaian ini dipakai untuk ngerusuin itu. Pakailah untuk membela diri. Bela diri kalau ada yang macam-macam, lawan blék-blék. Oh, kalau amun musuhé, amun tampulé, plaibang. Berarti nganggon jurus enam. Enam. Namrek. Ngambung. Ya, ya, ya. Ya, wih, hebat ternyata. Suasana cocok, suasana nih. Nah. Ini. Awaké lah programé no. Nah, wih. Jadi, iya, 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 timpal jadi no. Yuli Asih, Yuli Asih. Yuli Asih. Wih. Adi bawa silat besuan ada yang deket-deket. Aduh. Hei. Kayak gini. Timpal-timpalé ba pada kumpul ning tuni. Oh. Né Parwata jak Yuli Asih, adi mara né teka kéngkén né. Wah. Dija né? Lambat ngalih penginapan. Wah. Lambatan teka. Takut gedé. Uling dija né? Swastiastu, Bli. Nah. Ampurayang tiang mara teka, Beli. Duaning tiang nu ningalin pengumuman beasiswa. Hah? Hah? Beasiswa? Beasiswa? Kenapa kamu kok duluan tahu daripada aku? Kamu sing orang bangke. Kamu melampaui aku, kamu tanya budi. Adi misi tanya budi. Jangan, jangan. Adi ada beasiswa. Ada, tawang ada beasiswa, di tawang ada beasiswa. Mara tiang uli ningalin ngajak Adi Yuli Asih. Sajan. Patut, Beli. Wah, ada beasiswa. Men jani kéngkénang jani? Awaké sing perlu. Cai nawang. Kéngkén to? Beasiswané to. Sing nawang? Mai tingalin jani. Sing nawang beasiswa ké? Men apa? Beasiswa. Ah. Jani cai jak makejang sing nawang nak ospek. Ospek. Apa? Oh, oh, ci nawang ospek. Apa madan ospek? Ospek. Déné, apa madan ospek? Os. Adi sedih gati. Baik kamu. Kamu jani ngalin beasiswané, awak itu cai lah sing kajuang jadi beasiswa cai. Nah, main, main, main. Beli, Beli Gedé Parwata. Apaké saja ada beasiswa, Beli? Kemudian tiang sing nawang, Beli. Beli, antiang malu, Beli, nah. Tiang lakar ningalin beasiswa malu, Beli. Aduh, yén buat beasiswa ento, sampunang habis manang saya. Betul, lakar ngorahang adi. Nah, yén buat saja kéto, Beli. Adi, Adi Yuli Asih I Déwa. Nah, sinambi iraga ngantosang timpalé, nolih né madan beasiswa. Né jani beli lakar ngibur Adi. Kéngkén beli? Beli lakar magending kéto? Patut, Adi. Magending apa, beli? Né jani beli lakar magending Bali, ngibur padéwékan Adiné. Lautang, beli. Adi bedua-duaan né. Gedé kéngkén né, kal magending? Magending, beli. Wih, uli tuni dingeh magendang gending, gendang gending. Beli koné lakar ninggalin beasiswa, beli. Wah, lén malu beasiswa belakangan, ba sugih. Di kéto, beli. Wah, aki biar lacur tetap sombong. Itu kita. Wah. Nah, né jani, mapan tiang suba masemaya ngajak Adi Yuli Asih, lakar ngendingang Adi Yuli Asih. Wih, gedé lakar magending né. Wah, cocok milu idola culik. Nah, coba magending, magending apa, Dé? Tiang né jani lakar magending, gending Bali, beli. Oh, gending Bali. Nah, sing kéngkén Jawa dadi, Inggris dadi, apa kena suba.